Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer heulof-ur. Gaq-euq zifnyir deuq-anr khawf parya mawr joer-euq mirnae, yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqduimaf Jarlif tiqcanr haw-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr zawr gaq-eu garkawv, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr zawr gaq-eu baqdanae, aqdui gharduq muiqdui dui-eu jeq mrnaeq laf-eu garkawv, tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, yawqha-euq gharduq guiqlanq baw gardanr coeq ngaejawr-aq, yawqha-euq cawqdeuq gharduq par shaer naeq-aer nae, tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq gar lafkhoer mrcaw kar-eu laer heulof cawq ma. 1 Yorhaq yawhuiq 4-anr aqduimaf haw kar-eu. Aqduimaf Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr dzawgeuf kar-eu arlawr. 1 Yorhaq yawhuiq 4, yawzaq 9 nae 10-anr gui-awr nae tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu heulof-aer bisiq laf-euq mae. Zaqmar baqdanae aqdui daefnya ni Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar tiqghaq taef khawf, mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq-eu laer aqyawf-euq Zaqmar bi oe-euq gar aer-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan iqnyir deuq nae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu garkawv tiqjeq sawr mawf mya arlawr. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae aqdui-anr aqjeq mrnaeq laf-euq nga. Iqnan Jarlif heudeuq-anr nga toq laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu heulof-aer bimawr laf-euq mae jeq. Aqyawf-euq Zaqmar tiqghaq taef khawf aqdui-anr binaeq laf-euq mae laer aertaq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq heulof-aer mae jeq. Aqdui Miqyaer-anr gaq gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq gharduq, aqdui iqbax bibuq-ir gharduq, Zaqmar tiqghaq taef khawf bi oe-euq gar ghoer-eu gaq laer kur mae jeq arlawr. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq-aq heugar kur mae laer Jarlif-anr byacaev boftaq nga arlawr. Ghoer-eu gaq-eu ghaq aqdui Miqyaer-anr gaq gar aer-eu jir maqngeur. Aqdui tsawrhaq cawqcawq gaq gar jir aer-eu jir maqngeur-a arlawr. Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq gar aer-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq gar aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae iqnyir deuq nae garkawv heu-anr tafler-awr heulof ja sawr mawf mya arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr gaqdui dui-eu mae arlawr. Aqdui-anr gaqdui dui-eu baqdanae aqdui-euq iqbax gharduq aqyawf kamr shir peuq ngae keuvni gaq-eu mae arlawr. Yorhaq sanqbof lafkhoer heulof boftaq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr gaq-eu arsaq saq ngae keuv gaq-euq mae laer boftaq mae arlawr. Heu-aq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq laer kur mae arlawr. Aqdui tiqghaq tirghaq gaq-eu jir loq mae maqloq maqngeur. Yeqsur-anr gaq-eu ngeur nar, Yeqsur-euq zaq ngeur nar, tiqghaq tirghaq gaq laer aertaq-euq mae arlawr aqdui-anr jir. Aerkhawf heugar ghoer-eu gaq laer maqkur-a arlawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lafkhoer, aqdui-anr muiq-eu jeq, muiqdui dui-eu jeq, muiqdzaeq-eu jeq janrnaeq laf-euq gar Miqyaer-euq ghoer-eu gaq laer kur mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf tiqghaq lof-aer heugar tafler nae dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf garkawv geukawv-anr ghoe nae daeqja-awr nae dzawgeuf paq nga laer aqyuif nyir deuq ghovshaw ler paq-aer ngaq-anr aermawr mawf mya arlawr. Beqtuvluv garkawv yawbae aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Beqtuvluv garkawv maqdzawgeuf yawkaq heulof-aer tiqdawq aermawf nya. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq tiqpov tiqnav shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, maeq-eu shuf jeq maqaer, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, aqcawq naq gha lar-eu jeq maqaer, tiqpov nav safdawr yabaw-eu jeq maqaer, jav nya-eu mae arlawr. Aerkhawf aqduimaf heudeuq tanqpuq ngae, aqduimaf heudeuq ya tanqpuq ngae, Sanqpaq Miqyaer maeqhu paw aqdui-anr muiqdzaeq-eu jeq janrnaeq laf-eu ghae nga laer aqduimaf hageuf kar-eu. Aqmeq. Beqtuvluv-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Beqtuvluv-euq daefzir-aq, tiqnan keuvle ngae, uqcif mirlan ni za dzae khawf, ngaqshaq maqnyaef mir nya lawr. Lurkaf yawhuiq ngaq-anr gui nar yamawr mae. Dzeurlar ngae yawqjawr nav ngaqshaq dzaedzae-aer, ngaqshaq nyaefnyaef-aer, ngaqshaq anq-anq-aer, Gaqliqlaer lan-anr bae jawrjawr-aer, mrjaq khawf dawr-euq tsawrhaq pyeuf mae lawr. Ngaqshaq nyaef-eu bi duidui mae. Aerkhawf khoerngae nan keuvle ngae aqyawf ngaqshaq maqnyaef mir nya lawr. Gaqliqlaer lan heulan-anr bae tsawrmyanr smq myanr kur mae lawr. Aqyuif nyir deuq guimawr taq dur. Naqbar tiq-aq, Geqneqsaqlaer lan laer kur mae lawr. Naqbar nyiq-aq, Gaqliqlaer lan laer kur mae lawr. Naqbar smr-aq, Tirbeqlir lan laer kur mae lawr. Maqanr nar Tirbeqlir aq-iq, Geqneqsaqlaer aq-iq, Gaqliqlaer aq-iq, heulof kur mae lawr maqanr gar. Tiqmir mirlan ni Beqtuvluv za dzae ngae ngaqshaq tiq mawr-iq maqdzae mir nya lawr. Aqyawf daq gar lar-eu keuvlar-euq mae. Noeqzanq lar-euq mae lawr. Nishawq ngaqshaq anq-eu maqjav lawr. Irkanr ghofler nae yawqha-euq miqzaq, yawqha-euq zaq, yawqha tsawrmawf, yawqha-euq aqma aqda bidzaq bidawr-eu ghawqnyoer ir-eu caerpyur ir-eu maqpar anr-a lawr. Ngaqshaq maqnyaef mir nar-a lawr. Uqcif mirlanr ni za dzae-aer nae ngaqshaq tiq mawr-iq maqdzae mir uqtaf, uqbya byalar-awr nae nuima cawv cawv-aer za ciqbu luf ngae, Beqtuvluv-euq daefzir gharduq aryaer huiqdui dui-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur oedov mae lawr. Aqmeq. Mircif tiqmir mirlan ni ngaqshaq maqdzae mir-aer, nuima cawv cawv-aer ya ciqbu ciqbu-aer jawr ngae, Beqtuvluv-euq daefzir gharduq aryaer huiqdui dui-eu ghaq, aryaer huiqdzaeq-eu ghaq, guiqlanq yawdzanr-euq yawsanr pyeuf-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur oedov mae. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, tiqpov tiqnav aqduimaf yashaq ngae, yazanq ngae, yamaeq yashuq, yanar yagawr, aqcawq aer doer gar yadaq, aqcawq naq gha gar yadaq, aqcawq byaerdzae laf gar yadaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq nishawq ngae nan ngaq gharduq yawmuiq jeq mrnaeq ghae nga laer hageuf kar-euq. Aqmeq. Beqtuvluv-euq daefzir-anr bae Sanqpaq Yeqsur oekeuv ngae, ircuf naf-eu tsanr ir-awr nae ngaqshaq milarni zadzae-awq laer aernaeq mae lawq Beqtuvluv-anr. Aqduimaf sharnoeq-awr sher nyir deuq. Beqtuvluv-aq, ircuf naf-eu tsanr za maqdzae-euq lof-aer pyeuf-eu mae lawq. Lan khoerlan Beqtuvluv siqnya jir mae ma nar, aqgeu tsanr ngaqshaq ur-eu, aqgeu tsanr ngaqshaq maqur-eu, arlawq ircuf yawnaf-anr khawf aqyawf dzae-eu mae arlawq. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur ngaqshaq milarni ircuf yawnaf-anr ir-awr nae yadzae-awq laer aernaeq ngae, Beqtuvluv aerdawq maqleur ni, uqcif tiqmir mirlan ngaqshaq maqmi-euq, tiq mawr-iq maqnyaef mi uqtaf, nuima cawv cawv-aer yatawv ciqbu ghaq-euq keuvlar-euq mae lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq yawr aernaeq mae, ircuf naf-eu tsanr ir-awr ngaqshaq milarni dzae-awq laer. Awr, ngar uqcif mirlan yadzae-euq ngaqshaq tiq mawr-iq maqdzae mi-aq. Aerkhawf, nawr khaer-eu mirnae ngar dzae ma Sanqpaq-or laer aernaeq mae lawq. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq gaqler-eu lof mae lawq. Sanqpaq Miqyaer Beqtuvluv-anr gaqdui dui-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr gaqdui dui-eu baqdanae, Beqtuvluv uqcif mirlan ngaqshaq tiq mawr-iq maqmi nya-eu siqnya-eu baqdanae, Beqtuvluv-anr guiqlanq bif-eu gharduq oekeuv-eu mae lawq. Aqmeq. Khoerlof durni aqdui daefzir lafkhoer jir, aqdui shaqluf-eu, aqdui zanqluf-eu, aqdui narluf-eu, aqdui gawrluf-eu, aqdui noeqshaq luf-eu, aqdui yadaq luf-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur mawrluf mae lawq. Heulof-aer aqduimaf hageuf kar-eu. Aerlof-aer Beqtuvluv ircuf naf-eu tsanr ir-anr nae yadzae ngae, za tiqpov dzae taef-aq, ngaqshaq ghawqmyani mirnae lawq nyiq lawq nyaef byan gar yamawr mae lawq. Haleluya! Mirtsaq khoertav tiqpov-iq maqpyeuf haw-aq, tiqgar-iq maqgaq haw-aq, za tiqpov dzae gar lawq nyiq lawq nyaef byan nya laer aer ghaq lawq. Gaq-iq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq Beqtuvluv-anr gaqdui dui-eu baqdanae, Beqtuvluv-anr guiqlanq janrnaeq mawf-eu baqdanae, Beqtuvluv jawrgar oekeuv-euq mae lawq. Guiqlanq yawdzanr-euq yawsanr ghaq oekeuv ngae, dzeurlar ngae aqdui nae shaq-eu zanq-eu tser jeq yar jeq ngae byov jir-eu mae lawq. Aqmeq. Guiqlanq yawdzanr-euq yawsanr ghaq aqdui-euq daefzir lafkhoer oekeuv ngae, dzeurlar ngae aqdui nae nuima cawv-euq, dzeurlar ngae aqdui nae noeqshaq-eu, aqdui nae yadaq-eu dawqtawvluf ngae byov jir-eu mae lawq. Aqjeq mirnae nga, khoernav miqtser muiq-eu guiqlanq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr janrnaeq laf nya-eu mirnae mae lawq. Aqmeq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, Beqtuvluv-anr gaq-awr nae zanqler paq-aer ghae-eu, nuikhanr shirlar duidui paq-aer ghae-eu guiqlanq janrnaeq le-eu lof-aer, aqdui-anr khawf gaqdui dui-awr nae nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu guiqlanq janrnaeq mawf-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Aqmeq. Beqtuvluv ngaqshaq ghawqmyani nyaef mi-euq mae lawq. Teumirnae aqdui-eu daefzir lafkhoer jir, tiqpov tiqnav yashaq ngae, yazanq ngae, yanar ngae, yagawr ngae, yamaef yashuf ngae, aqcawq aer doer lar gar yadaq ngae, aqcawq naqgha lar yadaq ngae, aqcawq byaerdzae lar gar yadaq ngae, nuishawq muiqdzaeq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer ngaq gharduq laeqhmq taq-euq nga laer aqduimaf hageuf-awr yawdaef daef kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Jarlif heu canr tafler-awr nae yawqnan yawq yawqpov yawq ircuf paer caf davlef ma lawq. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.